Tiqjawr-iq maqsiq haw-aq, paeqnae tser tiq daef-aer maqmawr, paeqnae tser ler daef-aer maqgaq-eu. Maqgaq khawfni-euq zagaq zamawr mae taef. Maqaer khawf ngeur nar, tiqjeq maqngar yawqghaq navluf ni-eu guiqlanq bif ma de, sanrmawr zir car nar zaqlanr jeq za-awr nae, baw kharmyav maqluf, baw dawqpaeq bawrtanr teu za kharmyav maqluf, za dawqpaeq za danr deuq-awr, awrkhaq jaeq lanr maqdanr, bawsawr za lanr danr, awrkhaq jaeq tser maqaer bawsawr za siq-aer nae-eu, ngamaf ni maqtser bi daef daef-aer, zaqmiq zaqyo bi cu cu-aer bi daef ma yawqghaq navluf ni, heugar aqyuif aqnyir lar-euq deuq jir ni yawqghaq navluf ni, shir-awr nae lar lawnmr maqza mawr yar taef. Iqnan daef ngae lavmawr-euq-aq, narkhanr shir ma yawqghaq navluf ir bi lawqlar bi za ma gar ir-aq gar lar khawf, kuir taeq tiq baw lar darhur mq baw ni-euq yawqghaq navluf bif ma laer guiqlanq jir ni-euq. Aqkar ni shawr paeq tiq ghaq tiqpov nmr zaqshir mae. Aqshir paqma nyiq mir shar taef ma, her nyiq puq luf ler mir-aer yawqghaq navluf haw ma. Aqkar ni shawr paeq shir nga nan tiqjeq maqjanr khawf ni-euq tiq ghaq tiqshir bi lef mir-aer lawq. Tiqjeq maqjanr khawf narkhanr shir ma de, zaq-awr. Ngae siq, yar tir ngae nae siq. Hawrjeq aqyawf tsawrkhof khawvlar-eu mirnae laer, cumuiq tiq ghaq khanqsaer le laer, paqbaw paqtser taeq-eu zaqmiq paqzawr tiq ghaq dov ghof le laer ngaq dov nae aer-euq lof-aer, aqyawfmaf taef-aer hawq ni aqgeu jeq janr hawq baef mae lawr. Ngaq dov bar naqsur tir jawr ghaq taef-aer hawq jawr nya, lawrcaf jawr ghaq taef-aer hawq jawr nya, heugar jawr ngaq dov heu nyiq ghaq taef-aer hawq jawr nya mae. Aerkhawf ni, zaqmiq taef-aer maqnyir laer, aqmanr taef-aer maqhuiq laer, zaqtser bawr zaqmiq zaqsaq le gaq saqsaq-eu ghaq le laer, yawqghaq nav ngaq-anr gaq duidui baqdanae, ngaq jir ni teugar aqyawfmaf-euq janr-euq leugar, aqzaf tiq mawr saefpuq laer aer-euq aqzaf maqbi saefpuq ni, ngar shaq nga laer, aqzaf nar zaciv mir taef-a laer mirnae ngaq nae zaciv zapuf tuvle nae, tawvluf janrnaeq ma. Aqyawfmaf nae ardanq bae-aer nae arsaq saq ni aqyawfmaf nae janr gar ngar, aqyawfmaf nae ciqhuiq naeqlaf-euq aqbur aqnyir tiq ghaq taef-a ngar nar, gar caw caw taef-a. Aerkhawf ni ardov leu deuq nae ardov teu oeq ghaq nae maqjanr nae maqlaejae nawr-aq, garkawv kawv jir maqpyeuf lar ya. Aerkhawf ni arbae bae nar ngaq ardov naqsur tir jawr-eu ghaq nae ardanq bae lar gar, tiq ghaq aqma taef maqngeur, ardov taef-aer maqbi janr mawf mir-a laer, ardov heugar jawr-eu heudeuq keuvni tiqkawv lof-aer laejae ma laer aernae tawvluf janrnaeq-euq ghae mae. Garkawv kawv nar ngaq jir ni heumyav nar ghaq ma. Garhu ba, darma zaqoeq tsertsuif yazir darmanr tsertsuif yawlawr, arhu ba dzeurlef ngae maqjav ya heulof janr-a lawr laq. Heugar nymr gar arbae bae heughaq nga nar ngaq nae baw gar nae ngaq zaq nae aqyuif ghaq nga. Bi tiqkawv geuf laer aer lawr nar heughaq nga nar, aqsurghaq tiq ghaq nga nar, aqyawf-euq aqda mawf hawr-eu ngaq da mawf-eu maf-aer nae taq-aer meuq-anr mae-euq. Micoer cuq coer dzaqle-euq taq-aer meuq-anr aqduimaf lawmir aqkaq nae jawr bae bae le-euq aqyawf aqda mawf hawr-eu ngaq da mawf aqbawr jawrlanq bidzaq pawrlor guiqlanq ba lawr dzaq-eu lawr lidzaq-eu aqda mawf hawr-eu aqyawf aqda mawf laer ghae nae oe-awr oe nar aqyawf aqda pawrlor-anr geuf-eu nae tsov ngaq gar-eu lawq. Nar aqyawf aqda mawf-ir nar aqyawf geuf-aq aqshoe gar ngaeq lar-eu dzaeq-aer taq lawr laq. Aqbawr lawqma pu aqbawr lawqma pu laer ba-eu tiq taq-aer meuq-eu jav jir nae aqyawf khoerghaq geuf nar nar nymr aqyawf-aq zaq-anr ghoe-ar aqnyir deuq-eu nae aqyawf-aq zawr aqnyir bi geuf taq-a. Heugar-euq yawmyaq jav lar-eu jav yaq nya-eu khoerjeq arhu darma tsertsuif daef ngae-euq darma tser daef ngae heulof janr-euq maqjav ya. Zanrsiq bae-eu maqngeur ya de lawq. Zanrsiq bae maqngeur-a. Aqjox mirnae zanrsiq bae-a laer nar, khoerngae ba aqzaf-eu danzar yawshaq deuq maqghae nya nar, zaqciv dan zaqciv dan nar zaquv dan, zaquv tiqsiq hawqnyoq aqtsuif bae taeqlaeq taeqlaeq-aer-euq zaqciv tsermawr geuf geuf-aer janr-aq laer aer-eu lof-aer durni, nar nymr-aq, zaquv-eu dan-a zaqciv dan-awr zaqciv dan-ar bae aqzaf dan-awr, heugar ghae-euq iqnan yanr hmq janr nga nar de. Ardov baqdanae iqnan ngaqma-anr taqhuiq taqmanr arnan, khoeruqtaf tsawrmawf tsawrkhav yawqghaq navluf, uiqzaq nyir ghaq, uiqzaq nyir zaq yawqghaq navluf, yawzeu baw-awr nae tmq-ar lawq. Aermawf-eu tiqjeq nar, maqdzaw-eu zaqshaq, maqciv maqpaq doer laer yawnyir-awr nga nae zaqsiq tsawrganr maqpov maqdzaw mirnae ngaeqlaeq larhawq jav taef. Kardawq daq, Puqlaw maqtmr nar zarbaq shaq, myavbyav aqzar maqcar nar myavnganr dof jaq maqsiq, uvpiq dov maqcar nar dovlar shawqbaq shaq. Tiq ghaq taef-aer siq maqdoe, tiq kanr taef-aer tav maqloq. Lawrbiq-aq yawqha yawqzanr, saerlawr yawqha yawqjaeq. Aqpoeq dawq oer-eu dawqdaq, smrmir or ngaqma-anr 52 zir tav laer keuvle-euq aqkaq sanqbof maqjav-eu bar nae, dawq oer dawqdaq ngaeqlar nar, ngaq nae ngaeq-eu tiq yar pawqtser tawv laer byan ma laer aernar, aqgeu ghaq ngaeq nar yawlaeq-a. Naef tsuif naeq law maqpar nar, mawq oer ghoeq paq ghoeq naeq, yarsar tser paq tser naeq tor laer aer-euq baqdanae, maqtaf-eu laer ngar, maqtsaq-eu laer maqbaw yar. Maqtsaq-eu laer lawr-aq, khoerghaq naeq-aer garkawv dov-ar mae, maqtaf-eu taef-a lawq. Guiqlanq ma. Yawqjeq navluf, bawrlawr arpaq, barmawf lawqdoq, yawqjeq nav ja doe jir lef mya nymr paw-aq, jakhav sanr, zaerlmq guq, lafsawr tirkaq-anr jawr-eu, aqli nyiq ghaq aqbur nyiq ghaq jawr-aer lawr ngar lawq. Khoermirnae, yawqghaq nav paeqzaq mazaq mirnuiv khof ghoeq siq bala, gartiq oeq-anr paeqzaq mazaq lar jir ma. Gartiq oeq-anr iqnan jir ni ngaqma-anr gaqnya laer, 2017 khof ngaq siq oeq, ngaq siq vartiq oeq, aqma-anr noeqkeuv, arkhof-aq za tiq ghof shiq yaer yaer tser ngaq byanlar-euq gar noeqkeuv-awr, zir maqloq nya laer, zir jeuq tsaf-eu jeq pyeuf-eu ma de. Zir maqloq nya laer aqpoeq Miqyaer-anr sharlar-euq le. Jeq-ir maqloq nya laer aqpoeq Mawrmir-anr sharlar-euq le. Khar maqloq nya laer taqnavmaf-anr sharlar-euq le de. Tsawrmawq-anr zir shar nar, zaqnmr jeq biza le-eu laer, poeqpiq-aq yarzir kur nae maqbov nya laer le. Darma yarzir kur nae maqloq nya laer le. Tsawr zaqmuiq-aq tafhaw jaq-eu nyiq dzer darma banae, daeyar tafhaw jaq-eu uirkhaeq baqdanae, ngar maernmr heu myavni ghae-eu heu-aq, yawqha bym-eu, pyaev-eu, ganr-eu, siq-eu, nya-eu, coer-eu maqngeur. Aqma-euq nuigaq-aq, pur, shuir, nyoer, saer navmaqtser poeq nya de. Aqma nuigaq lawr, aqma-or laer, iqnan gar ngaqma-ar, nawq-euq nuigaq aqma-or, pur, shuir, nyoer, saer navmaqtser poeq nya laer. Guiqlanq zawr huiq mir-a ma-awr, Aqda Miqyaer guiqlanq bif-eu baqdanae ngaq ha ma yur tiq yur lavtov hawq ni Aqda Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae lavtov-awr nae Aqda Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq ghoer gaq jeq, Aqda Miqyaer nuisar of jeq, Aqda Miqyaer nawr bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a. Aqma-or de laer-eu nawq-euq yawqjeq gar nawq-euq jawrduq jawrgar lavjanr naeq-eu khawf ni Aqda Miqyaer nawq-euq guiqlanq mae laer noeqkeuv ma. Ma-or, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-aq maqaer jircoer ni, Aqda Miqyaer nawq-euq yur tiq yur bi tsov laer Aqda Miqyaer-euq guiqlanq bifnaeq laf jeq-aq pyurshuir pov ngae Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr Aqda Miqyaer baoq-eu ghoe nae pov-euq ma. Ma-or de laer pov lof-aer nawq-euq yur tiq yur lar lavsav-awr nae lavtsov-euq guiqlanq huiqdui dui mir-a. Teumirnae aqyuif burdov deuq hawq ni Aqda Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae tiqgar tiqghaq jawr-eu khawf ni, kharza oekeuv-awr nae Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr Aqda Miqyaer uqduq tanq-awr nae Aqda Miqyaer lav jaceuq-euq guiqlanq huiqdui dui mir-a ma-or. Aqma maqngaq ha aqma-aq, aqlor paq-aer laqhuiq lafnyir laf law maqdaeq ni-eu, aqlor paq-aer muiq-awr aqlor paq-aer nya-eu aqma tiq ghaq law yar ma-or. Yawqjeq navluf ni Aqda Miqyaer siqnya nae Aqda Miqyaer nawq-anr Lawr, kur-a teunae nar jeq nar ngamaf, aqjawr le 40 dzaeq-ir nae 50 byan ngar-a lawr. Nar 50 khof-eu garhu ngar nan, tsawrmawq tsawrkhav nae pu tsov le-euq shir maeq-a lawr. Khoerdeuq jir noeqkeuv nya laer lawr, par nar yawqha mirsanr cuq sanr lawr. Teugar jir noeqkeuv nya laer yawqha jawrkhanq teumirnae yawqha ciqgeu tiq manr laer lawr. Nar garhu lawrbawq yar mr-awr khoer garhu-aq, caer yar mr-awr nae ardu yar mr nae dzaq-eu taef beu nar marmar nymr nar lawrbawq yar taef mr nae dzaq nae jawr mir-a. Lawrbawq yar jir ciqhuiq paq-aer ghae-a, ciqmanr paq-aer ghae-a laer, nmr-aq bawqdzaq bawqdzaq-anr ja doe ja doe jawr le lawr. Nishawr bae ngamaf-euq aqgeu ghawq ba keuv laer maqcaf nya-euq hawq ni-a lawr, aqha maernmr lof-aer aqma aqda-anr ba keuv laer maqcaf nya-euq hawq ni-a, pu-eu ba keuv laer caf ngae jir tiqpov tiqpov larnaeq laf-a lawr. Aergaq ma lawr maqkeuv lar minav lawr, naqyaq navni laer ghawq maqaer nya nga lawr lar. Jawrle 50 khof-eu pawr-ir laer tiqnymr janr laer bawqdzaq ghaq-iq ngamaf lawr. Yawqghaq nav lawr nar kar nor. Heugar hawqdzaq dzaqtoeq jir nae dzaq ghaq jir nae nar khawf, Aqbur-eu tsawrmawq maqaer lawr, aqghoe aqmur maqaer yawqghaq nav-eu, aqghoe zaqoer maqaer lawr. Aqgar ngamaf-euq puzaq-euq lawrkhawf lo nga lar nae lawrkhawf dawrkeuv lar jer lawr. Nar gar ngaq-euq lawrkhawf lo nga lawr. Lawrkhawf dawrkeuv lar jer yawqghaq navluf maqkuir-awq lawr. Baqdaq daq dae nar lawrkhawf dawrgan gan nae teunav nar-aer maqtaeq saef-a lawr. Irlar-eu aer ma, yawqnan nar-eu lof maqjav lawr. Aerkhawf ni-aq, marmarni maqdan taeq dan lar-euq le laer nar-awq, khoerlof-aer deuq nar-awq maqpar nyaef naq nya lawr. Aerkhawf tiqjeq maqtaeq maqsar nae 17 khof, ngaq siq bar tiq oeq-anr aqma-anr noeqkeuv-awr nae car-euq dawqcar, khoerlaer ka-anr jawr-eu bmrgmr zuiqkha ma nae gur-euq mae de. Khoermirnae, jabi aqlanq shir-aer paeqzar maqbyov, sanqpaq ghanrshir-aer myavpyawq maqbyov aer-eu tsawrhaq shir hawq, zaqnyir tsawrjawr poeq-aer poeqdawq maqngaeq nar, tsawrjawr zaqnyir tsawrshir mirtsa yoeq peuq laer bawrtsanq sanqlanq poeq mir poeq yaeq maqtseuv nar, sanqshir aqyuif arho dzaqdzar aer-eu, iqnan daef ngae ngaeq-anr yaf nar, daef baq ghoeq khof zaqmyar maqyaw, shir bar khof shir maqjaq yaw aer-eu ni yawr paeq ba keuvni dawqdaq bidaq yaf-eu laer, ngaq-euq dmrma burgu nae gur anr-euq mae de. Khoermirnae, heu nar taf aqyawf gur gar tiqkawv lof-aer narhaq ma. Gur nya mae. Gurdov sanqjaq nymrshawr iqnan buqdov khar byav ler nar maqtmr cif nya de. Buqdov mqjaq khar byav ler nar, tmr maqlav ya nawq, ngaq-euq aqzawq sher ler tser muiq tiq ghaq khaeq nae tmr le nga. Tser zanrshar dawqcaev dzer jir taq-awr de maeqbawq. Dawqcaev dzer jir taq-awr zanrshar maeqbawq khar ghaq tsaqghaq ler-a. Zanrmuiq jar ngae darma jeq lawq tsaf-awr khoernmr muiq jar darma zirshar ler laer tmr-eu mae. Irkhawr tiqduq maqdzer tsawrjawr tiqpu maqzaq. Leq-a taeqzaq gar taeq jir maqbyov le ya de dawqtsaf. Gaqtaeq maqbyov ler ya. Taeqzaq dawqtmr gartaeq maqtaq le ya tsawrjawr nawqha taeqzaq-or. Taeqzaq byaqyuf maqmir ler ya de miqdov-a. Byaqyuf maqmir le-a. Yawqdae 12 yanr lawr jaer ma daq-anr 30 yanr lawr hawqjawq. Gaqdzer laf-ir laer kur-eu maqngeur ya nawq, uqnmr daqmaq zirshar hawqjae dan-anr dzoer laf laer. Darma le-eu zirshar hawqjawq. Gaqdzer laf-ir laer-aq zirlawq shar-eu arnan jeuq lawq. Safle-ar laer taeqzaq miqdov-aq byaqgeu caev nae tsawrlar yuiqnyi-or laer javlawq nya-aer. Khoernmr daqmaq huiq ni huiq-aer bijawr taq ngae, daqmaq huiq ni huiq-aer ciqhuiq mq-awr zarbawq daqmaq manr ni ciqmanr lof-aer mr-a. Zanrmuiq jan-ar daqmaq zirshar, zanrjan tawq-ar daqmaq zirjeuq. Tsaf ngae tsawrcawq aqyuif maqlav nuighoer maqanr, tsawrcawq yuirnyir maqlav nuigaq maqanr nya laer mae lawq-e. Hurdawr buqdoq zaqyo aqyuif-aq, zaq ngae, khoeqnmr daqmaq ghaq-awr zir law lof-aer shar ngae, zaqnmr khaer-a jeq law bi tsaf mawfnya-ir laer, javlawr aqnya nawq, nawq-euq nyiq dzoeq zaq bawr aqmar ngeur ghaq ngae. Mawqcir ghawqdawq lawr laer mawq-aer jav ngae de. Mawqcir darmaf ghawqdawq lawq laer mawf gha ler-a. Aqma mawf ngae nmr-a yaer tser khawr nawq, maqmawf mawf ngae yaer tser khawr gha lef-awr, aqma yaer tser taf-aer ngaq khof khawlar nya laer de. Bar hu laer mawf-eu darmaf zaqgha lef-a, mawrciv darmaf ghawqdawq lawq laer mawf gha ler-a. Dzoeq ghaq-anr zir lawr shar ma laer le de, darmaf ghaq-anr zir lawr shar-awr, nyiq dzoeq darmaf ghaq-anr zir jeuq tsaf le laer mir-a, huqbaw burdov zaqyo aqyuif ghaq-or nawr. Nawr-eu nyiq dzoeq ghaq baw, aqma zaq ngae-a, arhu zanlawq maqshar ler-a lawr le maqmawf, zanlawq maqshar maqya lawr nmr or lawr maqtsoq lef-a lawr le. Bawqmiq zanlawq shar-awr yarmiq of lawq tsov ghar ler ngae, nawq-euq nyiq dzoeq zaq bawr aqma de. Bawrcir aqmaf maeqsaw nav kar jav-awr, tmrtiv khaer-anr maeqsaw nav kar jaq gha ler-a. Maqshir tsawrma nyiq ghaq maqghawq-a, maqshir aqmaf nyiq ghaq maqghae maqlaer tmr law taef-a de. Mawrcir aqcawq sher le ya civ ya ghaq-awq. Zaq ngae nyiq ghaq tmr nmr aqdawq-aq, gaq-uq pav pir paf pov nyiq ghaq maqshir maqpov ma laer gartav laer ma paf pir. Paf ghawq ghawq gha ler-a. Nyiq ghaq maqshir maqghawq-aq, nyiq ghaq maqshir zanrpov maqshar ma laer tmr lawr taef-a. Nawq-euq nyiq dzoeq zaq bawr aqma de. Nyiq ghaq maqshir siq khoer maqghawq-a. Lema-iq laer tirghaq lor le nyiq zanr maqshar le ma laer-a. Zaqmiq lof le nyiq zanr maqshar ma laer, aqhu lor le nyiq shar maqghaq le ma laer tmr lawr taef-a. Nawq-euq nyiq dzoeq zaq bawr aqda ngeur ghaq ngae. Mawrmir zanlawq shar-awr yarmiq-eu lawq-aq, tov ngae baqsheu narkhanr shir-awr nuigaq bof-eu lof-aer, zanrshaq narkhanr shir-awr nuigaq bof ghaq ma laer jav ngae. Zanrshar maqsmq nav dov-ar, zarbawr zaqyu smq nav panq gha nya-ir laer maqcaer caer jar ngae nuima caer jar lawr taef-a. Huqbaw burdov ghaq-or de. sharnuiv tavlar ngae guiqlanq. Nuiv tavlar-awr yamq nuiv tavlar ngae, caevnyawq nuibyov lof-aer sheur-a. Yarngur caevnyawq nuibyov sheur lof-aer, yarnganq ngarma kar ngae pawqkhaeq-a, javghaq pawqnanq kaq ngae lawr-ir. Manq-eu gar zaqnya laer nawq-aq, manqshaq nuiv tavlar ngae guiqlanq nuiv tavlar ghaq nya laer durlawr taef-a. Nawq-euq nyiq dzaeq za bawr aqma de. Zawrshaq zaqbanq zaqlanr lanr laer ghae ghaq ngae-a. Nyiq ghaq zaqbanq zaqlanr lawr, zaqciq bawrkhanq lof-aer byan-awr zaqkur ler ngae or jav. Khoerghaq ler-a. Khoernmr guiqlanq mqtav lafyuf mir-awr, yawdzanr mqtav lafnyaef tsaq-awr dur nya laer dur-a lawr taef-a de. Nawr-eu nyiq dzaeq zaq bawr, aqma zaqghaq le-a, buihaer aqza tser taeq lawr-ir. Aer jav ngae, zaqngoer barjaev lafjeuq mq-aer shaq ngae nawq, nawq-euq nyiq dzaeq zaq bawr aqma de. Ghawrlar maqtaef laer jir maqdur le-a, ghaelar za taef laer maqnoeq-a. Leqghaq lawr, huqbawq burdov zaqyo aqyuif-or, nawq-euq nyiq dzaeq zaq bawr aqma ngeur ghaq ngae. Khaernmr maqghaq nya laer ursur maqka, doerlaf nya laer awqnav maqnav. Iqnyir buihaer aqza tser taeq tsaevghaq ler ngae, nuinyaq mirshawr yawkaq iqdaeq dov-awr, nyiq ghaq nuima sovsawr lof-aer lar ghaq ngae. Nyiq ghaq nuima sovsawr lof-aer lar-awr, nyiq ghaq mirshawr yawkaq iqdaeq-a dov-ir. Ghaqler-a, ternanq marlaer muiq-awr nan muiq-a, muiq-aer jav ghaq ngae. Ternanq nan muiq tiqnan nan doer ghae ngae-a, taeqlav or taev ur byae lafzaq or-ir. Taeq lof-aer mr-a, zanqlaq khaer-awr darciq sheuqjeq-aq mr laer ghae ngae, nawq-euq nyiq dzaeq zaq bawr aqma de. Khoernmr zanqnya laer, bishawq yawkaq ghawq-awr nuitaeq nya laer-or, yawqbaw yawqzaq byaeq-ir. Ghaqler-a, uqzanq nya laer bishawq yawkaq ghawq-awr nuitaeq nya laer nyiq ghaq yawkaq ghawq-aer jar ngae de. Zaqbawr nan dzaeq lof-aer mr-awr zaqlawq, nan dzaeq lof-aer ghae-awr yawbaw maernmr lanrlawq ghae-ir. Ghaqler-a, zaqlawq yawzaq maqnaeq jir ni, tiqmanq mr-eu maqngeur-a nawr. lawr yawqnyiq jir ni maqmaeq tiq huiq-a. Mq-eu maqngeur, aqma maqbaw lawr nmr zaq-ir maqdaef le-a, marnae bawr miqzaq lawq. Daef ghaq ler-a, yawqbaw nawr dzae-awr yawqzaq nawq dzae-awr yawqbaw arcaw nan lawq mr-aer jav ghaq ngae. Hir zar lawr yawqzaq daq mae. Tiqmanr mr ghaq lef-awr zar lawr yawnyir dar mae tiq huiq-a. Ghaq ler-a, nawr-euq miqdzaeq zaq baw-a dar, marlawq khar-ir maeqnan zaq lawq maqcawr ler ma laer de. Hir yawqbaw yawqzaq lawq-euq nan dzae-awr, yawqbaw arcaw lawr-eu nan lawq-a. Ghaq ler ngae, uqzanq nyar laer yawkaq ghawq, nuirpaeq nyar laer nyiq ghaq za ghawq lar, yawqbaw zawqzaq-or nawr dzae mr-a-awr. Hir yawbaw le-euq maernmr nan lawq-a. Ghae-awr nawr-euq nyiqdzaeq zaq baw-a mar khoernmr dmrbaq hawq ghoe. Lawqkhaeq lof-aer dm-a, uqbaq mawrdzanr hawq ghoe lawqkhaeq-or laer ghae ngae, huqbawr zaqyo aqyuif ghaq-or le. Hir yawbaw yawzaq gaq ngae ngoe bir jur-awr, yawbaw zar-anr gaq ngae ngoe kawq. Ghaq ler-a, nyiq ghaq ghanrshar maeqbaw maqtsaq le nya, nyiq ghaq mirsaw yawkaq iqdaeq dov-aer shaq ghaq ngae. Hir zaq lawr yawzaq zaq-aer ghae ngae, aqma nawr dzae mr ngae-a. Uqnmr jircoeq-a caer maqcar le ni de. Uqnmr car lawq lawnmr-a, khoernmr gartav car lawq-a maqcar, gartav maqjir caer-a coer maqcar le ni nawr. Hir khoernmr car lawq gartav jir caer-a coer maqcar le ni, garkhanq ho lar ma. Lawq maqcar le ni-a. Khoernmr car lawq-aq gaqtav jir caer-a coer maqcar le ni nawr. Hir gar or ho lanq-aer aqma panq lawq. Maqcar le ni-a, khoernmr yawqbaw aqma coer car le laer-a. Car lawq yawq-ir baw aqma coer car-awr, panq lawq zar baw aqma panq car le laer javlawr taef-a. Uqtae buir la, uqtae buir la nyawrkawr-or. Hir hurbaw laer maqaer zaqyo aqyuif-a. Ghaq-or khoernmr coer lawq zaq baw, aqma coer car-awr, panq lawq zar baw aqma panq car, marnae laf-euq aqpaq nuircoer zmr-eu maqngaer ma laer nawr. Hir darlawr bawkhanq-aer hawq ghoe ghoe nawr. Dzaq-eu maqngae lef-a, marnae aqpaq nuircoer zmr ngae de laf-or. Aqpanq nuicoer zor-a. Aqda baqmaeq tseuflar zaqgar maqngeur, aqda darmaeq tseuflar murcoeq maqngeur le laer nya, huqdawq burdov ghaq-or le. Hir khaer nmr yawbawq maqnaeq nan dzaer ghae-awq, yawbawq maqnaeq nan lawq-a. Ghae ngae, arma maqnaeq tseuflar zaqgar ngeur-awq, maqnaeq nyiq ghae tseuflar murcoeq zaq nga laer, nawr-euq nyiq dzoeq zaq baw-a dar lawr nar, huqma zaq jawr ler-a, nawrma zaq tawq mr-aer jav ngae nawr. Hir khaer nmr maqmaq laer kur ngae de aqcawq ma-ir. Maqlaeq lof-aer kur ngae, maqsiq-a nmr maqnya ghaq, uqnmr bawrlaf yawbawr aqma le laer durlawr taef-a nawr. Hir yawbawr maqlaeq dur ngae yawzaq maqlaeq dur-a, nawq-euq nyiq dzoeq darmaeq nawr-a maeqnan maqtsov, zaqbawr darmaeq khaeqtsaq maqtsov ngar laer, arma nyiq ngaeq tseuflar zaqgar laer, maqnaeq nyiq ngaeq tseuflar murcoeq zaq-a laer, dzawqgui aqyuif yawnyir tmr ghaq-awr nae nawr. Arma nyiq ngaeq tseuflar murcoeq-a laer dzawrnya ler-or, aqnyir yawzaq tawq-ir ghaqler-a. Arma maqnaeq tseuflar zaqgar shaq-awr, aqma maqnaeq tseuflar murcoeq shaq ghaq ngae. Hir darlawr oeq-ir lof-aer mawr ngae nawr, darlawr dzaqcaf oeq-ir lof-aer mawr-a. Darlawr siq-awr dzartser mawr ngae de, dzaqcaf siq-awr dzartser mr-a ngae. Shaqlef murcoeq aqnmr nya laer-a, shaqlef murcoeq aqnmr tiq ghaq zaqghaq ler-a. Marlawr oeq-ir marlawr haw mr bawq-ir maqsiq lef-a laer shaqlawr taef-a, huqbaw burdov ghaq-or le. Hir marlawr haw mr bawq-ir maqsiq-a lef-a, arma maqnaeq tseuflar zaqgar maqnaeq tseuflar murcoeq zaqghaq ler-a. Marlawr haw mr bawq-ir maqsiq lef-a, maqnaeq hawqsaq dur laer maqmawr le ni nawr. Hir maqnaeq haw mr bawq-a lafbeuq-a, maqmiq laef nya khoernmr daerkaq lof-aer ghaq ngae de. Zaqlawq daerkaq lof-aer ghaq ngae, ngaqmyav zaq oe daerkaq tsawq-aer jav ngae nawq, nawq-euq nyiq dzoeq zaq baw-a mar jawr mae laer le. Hir dzawrgui aqyuif ngaq nae maeqnan tsov-ar le-awr, dzawrnya arnyir ghaq nae tsaq maq tsov-ir ghaq ler-a. Yawqbaw aqma jawq nmr tsawrkhoer, yawqbaw aqma jawr laer yawduq-aq, heughaq mawfnya laer sharlawr taef-a nawr. Hir pyawq maqmaeq sharmawr maqoe, zaqte laer mar mar nae shaqgaq maqoe ngar laer, huiqnmr mar nae urtser kar-eu maqngeur laer, lawqhu khaqpaq ma-ir nae urtser kar-eu maqngeur laer nawq, huiqnmr aqma yawqbaw mar nae bawr ghaq nya laer nawq. Zaqbaw pyawq lawq zaqnae sharmawr-awr, zaqbaw ter laer zaqnae shargaq. Uqghaq ler-a, margaq zar gaq-awr zaqgaq ma-anr gaq ngae, nuima paf-or ler-or lof-aer durlawr taef-a, huqbaw burdov le. Yawqbaw maqshaq mawr le ngae nawq-aq, maqpyawq zaqnae sharmawr, marter zaqnae shargaq. Leflaer ghae ngae, nuima paf-or le-or lof-aer, nuima siqlawq paf gar lof-aer durlawr taef-a de. Nawr nyiq dzoeq zaqbaw aqma, murcoeq arnur naeq-eu saer ngae, saeqsaq saerpov maqmr ngar laer de. Zarcoeq arnur dzoerlawq tiq ngae-aq, zaq khoernmr tiqsaq tiqpov maqmr ler ni-a. Khoernmr maqpyawq zaqnae sharmawr, maqter zaqnae shargaq-anr, huqbaw burdov zaqyo aqyuif ghaq-or laer, darma nuigaq nuima larkhoer taef-aer maqciq ler ni de. Yawbaw zaqgaq-euq nuigaq, zaq maqzaq laer gaq-a zaq-iq, maqlaeq gaq gha le ngae, marnaeq laf-euq aqpar nuicoer zmr-eu maqngae le nya laer. Gar-eu nuigaq nuima lafkhoer taef-aer maqngeur, khoernmr shaqyoeq lafkhoer keuvni nuigaq, shaqyoeq lafkhoer keuvni gaq gha lef-awr nawq, maqgaq zar gaq-awr zaqgaq ma-anr gaq-eu maqbyaer lawr nga lawr-e. Bawrtsanr zuilaf maqjawr mawf-eu bawrduq yawjawr par-eu lof-aer, ghanrshar maeqbaw maqtsaq. Lef-a, lawrkhmq arkaq mar ur mawf-eu lokhanq maeq-eu lof-aer, ghanrshar maeqbawq dawrcaev maqdzoeq le-aer ghae ngae, nawr-euq nyiq dzoeq zaqbaw aqma khoernmr aqzaq nymrkhanq ngae laer ghae ngae, huqbaw burdov ghaq-or le. Arma nuinoeq maqjawr mawf-eu nymrjawr paq laer ghae ngae-aq, uqlawq zaqbaw marnae daerzaq maqngeur-a laer nawr-aq, uqlawq zaqbaw marnae daerzaq maqngeur-a laer, kharkhanq zarbaw marnae cuqnyoeq maqngeur-a laer, khoernmr nuinoeq noeqdan lof-aer doer ghaq-awr. Yawbaw yawzaq nanqdzae mr-ar, aqcawq smrbae aqzar jav nae laer, khaqdawq smrbae aqzar jav-awr, yawbaw ler-eu maernmr nanlawq ghae ghaq ler-a. Huq Uvlanr kharkhanr smq can-a miq jaqbae laer durlawr taef-a, huqbaw burdov ghaq-or le. Tir khoernmr ganq miqngae-or tov, ganq miqngae zanrshar ganq khar ghaq yawqghaq ler-a. Jawrdae nyiq dzaeq za bawr aqma-or laer yawlawr taef-a nawq, shaqzanq-or aqma-or laer yawr ngae nawr. Tir hawr gar le-or shaq-eu dama, dov ghaq le-awr yawbaw dama nanqdzae lof-aer mr-awr yawbaw arma nan lawq. Ghae nga-ir laer yawbaw daqlawq nanqdzae ma-mr, yawbaw aqda nan lawq maqghae, yawbaw yawzaq maqlaer yawdanr toeqnae le. Tir yawbaw maernmr ma laer yawf ngae-a. Ghae ghaq le ngae-a, huiq-eu marhuiq ghar-anr taef-aer zaq lawq. Maqghoe ler ni, nyir-euq marnyir taef-aer zaq lawq. Maqghoe ler ni-a, jar ghaq ngae. Tir khoernmr yawbaw aqma maqngaer ma laer yawbaw ler-or aqma. Nanqlawq maqghae ma laer, jar ghae le ngae nawq, zaqbaw aqma jawq za lawr nawr-aq, zaqmae tsawrnan khoerjir laf-awr nawr. Zaqbaw darma jawr duq-aq, kheuq ngae zaqbaw mar-anr maqghae ma laer de aqma. Maqanr maqghae ma laer, yawbaw darma ghaq-anr maqghawq le ma laer, khoernmr nuigaq buzir maqbov le nya laer. Tir tsawrma tser ngae zir tser khawrlar nga laer nawr-aq, zaqbaw aqma khoernmr zaqbaw ma-anr, uqduq khawrbanq nyaef le ma laer, zaqbaw ma-anr uqduq khawtanq le ma laer, khoernmr guiqlanq mrtav laf yur mir nya laer. Zawrdzanq ler-or mqtav, lafnyaef saqnya-iq laer, khoernmr zaqmiq sanq-a zaqyo sanr-awr, daeyar sanr ngae irkhaeq sanq ghaq nya laer, marmaeq maqbaw lawnmr-a zaqlawr maqdaef le-a, marbaw mir-anr zaqlawq daefnya laer, aqma ghaq-anr khawrbanr nyae ma laer. Tir zaqbaw aqghaq ma-anr uqduq khawrbanr nyae-awr, zaqbaw ma-anr uqduq shartanq mq ghaq ma laer, zaqnyiq tsawrjeuq yawqha yawcar ngeur ngae nawq, zaqnyiq tsawrjawr yawqghaq yawqjeuq za-ir ghaq lef ngae nawq, zaqbaw arma jawrpu maqzaq, zaqbaw oerkhawf duq-anr maqdzoer lef nga laer. Tir arma maqmawf tseq ngae zir tser khawf, sanqma maqmawr tser ngae, khawtanq lof ghaq ler-a. Khoernmr daqma ghaq-anr zir shar ghae-awr, zaqbaw darma ghaq-anr zir jeuq tsafle ma laer jar ghaq lef ngae nawq-aq, khoernmr zir lawq shar mir ardov geuf-eu ghaq-or le. Tir Zirshaq mir-a aqyuif-a. Guiqghaq le ngae, zaqnyir zanr-ir maqbaw, zaqnyir khof-ir ma-ir. Baw yawqzanq lof-aer ngeur ngae, durgui meuqluf zanq-ir maqbaw-aer ngae-a, durgui meuqluf yawqha yawzanr baw mae aqzawq tser muir-or. Sartawr ngaq puiv ceuq-ir maqya. Lef-eu maqngeur, sartawr ngaq puiv aqcmq tser ceuq. Yaqghaq ler-a, poeqlawq janrter maqtawr aqjeuq-aq, poeqlawq lawrcif maqtawr arcar mirnae laf-ir. Nymr-eu zaqnyiq zanqpav lof-aer ghaer ghaq le ngae, maqgaq zar gaq-awr zaqgaq ma-ir. Gaq ghaq ler-a, aqdui zanrlawq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq zanr ngeur-awr, khof lawr Sanqpaq Yeqsur-aq khof-aq. Tawqghaq le ngae nawq, aqdui zanrlawq Kali-aq zanr ngar, khof lawr Kali-aq khof tawqghaq ngae, meuqluf aqdui zanrpav le aqzawq tser muir-or laer ma. Khoernmr aqpoeq tawq ngae, poeqlawq jarte tawq-awr, zanrlawq tawr ngae aqpoeq lawq siq-a. Tawqlawq nmr-a, aqma zaqkaq kar-awr, marnae zaqkaq kar-awr, zanrmuiq tawr-eu maqlav khof muiq tawq-ir. Maqlav yarlawr arhu tsawrmawf dawqda zar jar mae, aqzawq tser muir-or le de. Aqdui zanrlawq Sanqpaq Yeqsur-aq zanr tawq-awr, khof lawq Sanqpaq Yeqsur-aq khof-a. Tawqghaq le ngae, aqdui Kali arcar le lawr Sanqpaq Kali-a-ir. Car ngeur ghaq le ngae nawq, maqkaq zar laer maqkaq ma lawq, zaq laer maqkaq yar le ghoe, maqkaq yar le de. Aqda Sanqpaq Yeqsur Kali ngeur ngae-a, khoernmr aqyawf yawzanr lawr nar, khoernmr aqyawf yawkhof tawqlawr-a nar, khoernmr zanrduq maqyuf khoer laer maqbyav le ya nawq, taeqzaq maernmr kaq-anr dawq-uq dov laer maqjav le ya de. Aqda Sanqpaq Yeqsur Kali ngeur ngae-a, taqkawr baf-awr kar nanr shir nae lawr-a, lawr tser muiq-eu lafyaq. Baf-awr kar nanr shir nae, darkawr lafyaq baf-awr kar nanr shir nae nawq, tsawrjawr aqdui ghaqkhaer, tsawrjawr aqdui guiqlanq, tsawrjawr aqma aqdui ghaqkhaer maqlaer shir laf jeq. Khoernmr taeqzaq kaq-awr, yarkmr taq mrlaf laer maernmr kaq-awr zanrdov taqsheuq. Laflawr laer, dzaqbov dawr ghae sar dawrbof yufjaq tmq ghae laer, Aqda Sanqpaq Yeqsur Kali tuvle aqzaf jeq de. Khoernmr taeqzaq kaq-anr yarkmr maqmr, maernmr kaq-anr zanrdov taqsheuq. Laflawr laer, Jawrbae-eu maqmaq byav burzir yawdav sanqpaq daq nae tmr-eu dawqma sarjax jav mae lawr. Zarkhar yaeqhuq tiq ngae lanrciq maqgawr, kuirkhaq tov manr ciq ngae baoq-aq. Maqshov le ni barkawv lav yaf uqduq ka shir ler ngae, arda sanqpaq Yeqsur Kali-eu dawqlae lof-aer jav ngae, ardui zanrlawq-aq poeqlawr jarker byovjir mya lawr. Zanrlawq khaer-aq aqpoeq lawq cif-aq, byov ghae laf nya. Aqdui Sanqpaq Yeqsur yawzanr tawq ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu yawqkhof tawq gha ler ngae, darkhaq yif maqdov zanrjanr byov gha laf-awr, markhaq nyir nmr maqjawr zanr tawq byov-eu mya, aqzawq tser muiq-or laer ma. Khoernawr zanqbof tsof-eu lawqcawv aqmawr byov gha laf-awr, ghanryaeq cuf-eu bya yawq danqgeuf byov gha ler-a. Khoernawr zanrjanr darkhaq yif maqdov, khoernawr zanr tawq maqkhaq nyir nmr maqdov banaeq de. Poerlawr lawq cif tsoeq nyiq-aq car byov-awr, poerlawq jarter tser nyiq-aq jeq byov-awr, aqdui zanrpaf lof-aer ngeur gar ngae meuqluf-aq, zanrpaf lof-aer ngeur-a, yawqbawq ma-anr zirlawr shar gar ngae yawqbawq ma-anr zirlawr shar-awr, zaqbawq ma-anr zirjeuq tsaf ngae, Aqda Sanqpaq Yeqsur yawzanr mae nae caqdov jawr ghae tser-awr nardov khar ghaq laeqjir taef-a nawq, aqzawq tser muiq-or laer bamr naeq nya nga. Khoernawr yawqbawq ma-anr zifshar lof-aer mq ngae, zirlawr arpoeq Miqyaer shar gha taef-a de. Zirlawr ma lof-aer poeq Miqyaer shar ngae, khoernawr zirshar ler ngae zirlawr-aq, poeq Miqyaer bif ler taef-a, huqbaw burdov ghaq-or nawr. Kharlawr tsaqnaq ma-anr shar gha ngae-aq, kharlawr ma noeq tsaqnaq ma-anr shar ngae, tsaqnaq ler-or aqma tsaqjeuq tsaqler taef-a, nawq-euq miqdzaeq za bawr aqma le. Jarlawr ma lof aqpoeq mawqmiq ma-anr shar ngae, aqpoeq mawqmiq ma nae jeq lawq bif le taef-a laer lawr ma. Nawq-euq daqmaq guiqlanq yawdzanr khoernav shirtsuif mawqmiq zarkhoer maqler siq khoer de. Deuq daqmaq ghaq-anr zif lawr shar-awr, daqmaq yawdzanr ghaq-anr jeuq lawq. Tsaf ngae khoernav poerma dzmr ghae-awr de zaqzaq. Poerma dzmr ghae-awr, khoernav daqmaq zifnan lof-aer tawrlaer jav ghaq ngae. Garhu lawcif aqpoeq Jaqte tawq-awr jawr lawr aqnmr te lawr ma te lawr cif-a. Tawqghae lawr aqnmr-aq, aqhu zanr laer bae ngae-a poeq. Zanqlaer lof-aer bae ngae, uqmov zaqma mawr nae zir jeuq zaq-awr, uqmov zaqpaq mawf nae zir bawr tawr mae jir-a zawr tser muiq-or. Arhu aqpoeq daeq le. Zawqjan tawq ngae, duq-aq nawr heu khoer-eu lafcif-aq ghae-awr, jov-ar lafyaeq tsawv-eu pav-eu aqpir ghae-awr de. Jov-ar lafyaeq pav-eu aqpir ghae-awr, uqduq nawr heu khoer-eu lafcif ghae-awr, daqma ghaq zir tanr mr-a ngae. Nyir dzer daqma ghaq-anr zir jeuq zaq ngae-a, nymq-mr zaqnyiq maqgar zanr ter byoer laf myav laf zawr tser muiq-or. Nymq zaqnyiq maqgar zanr ter byoer-a. Nymq-mr meuqlof aqdui zanrpav tawq-aer jawr ngae nawq, maqciv ha lawq maqshar le lawq. Khoernmr lafcif ha lawq maqshar, maqpi ha lawq maqjeuq. Lef-eu ma laer lawr ma, uqmov nyaef-awr jeq lawq zaq ngae nawq, uqmov zaqma nyaef-awr zir lawr shar ghaq ngae. Zirnav ma maqloq-aq, nya laer daqma zir pyaev yawmanr shar ghaq-awq. Daqma zir pyaev yawmanr shar-awr, yawbaw darma zir pyaev yawhuiq-aq, huiq mae huiq-aer bi huiq-aq, manr miq ma-ir. Aer bi manr ma laer nawq, nymr zaqnyiq nawq nmr sher le zanrpav lof-aer jav ghaq ngae. Khoernmr zaqzaq toeqbaq zmq ghae-awr, uqmov zaqma lawnmr-aq, huiqle aqmawr ghae-awr zaqma le-or lanr nyoe. Miqpaeq huiq-eu aqmawr ghae-awr, darma zir bawr cif nae tanqyif maqmr khoeq nmr, darma zaq nae tanqcir mr ma laer. Darma zir bawr yaf nae tanqyif-aq, uqghaq maqlaer-a, darma poeq mir poeq-aer bi poeq-a le. Maqlaer, daeqba tsawrjawr poeq-eu darma lof-aer, aqkar shirbaq khoeqdui dzeur ngae keuvni poeq-eu darma ler laer nawr. Darma zir bawr zaq nae tanqcir mr-awr, darma zir bawr zaq nae tanqyif-a. Uqngae, darma zir bawr doeq-ir taq lar laer le, paqdzoeq laer ma aqjuq taq dzaq. Laf, darma zir pyaev yawhuiq-aq, darma zir pyaev manr laer lof-aer shar ngae, zir shar ler ngae zir lawq bi ler taef-a lawr. Khoernmr huqtaeq baqla nyawrkawr ghaq-or, huqtaeq baqla nyawrkawr huqbawr zaq yo-a yoeq. Ghaq-awr nymr zaqsiq nanqga nanqganr ngeur-a, paernyoeq lawr paernyoeq dawrsar nanqga zaqsiq. Baqnaeq nya laer, turghaq-eu ma nawq-aq, ngaq ha caeqbaq maqanr cae cur-a le. Ngar ha caeq caer baf ma caer cur ngeur ngae, daqma zir shaq jaer-anr caer le de awqjawq. Zir shaq jaer-anr caer-a, curbar mar-anr cur caer ngae, daqma zir jeuq tsaf-eu jaer mar danq-anr caer cur ma. Daqma shaq-eu aqnan zir lawq. Shaq-eu aqnan, daqma tsar-eu aqnan zir jeuq tsaf-eu aqnan ngeur-a. Caer baf ma cur caer-a, cur baf ma caer cur lar nga. Zaqnyir luilaeq maqtmr tiq ya de. Cawqdawq luilaeq maqtmr, yaerluf luilaeq maqbaw. Tiqlawq mir-a, nymr meuqluf zanqpav lof-aer ngeur ngae, zanr-ir maqbyov tiqdawq-aq, khofmaf maqbyov tiqlmr tmr le nga. Urmov zaqmaf nyaef-awq. Zaqma zir baw toq-awr, zaqma lawrnyoer armawr miqtaeq huiqghaq ler-a. Nyiq dzoer darma zir jeuq tsaflaeq ngar, arhu zaq iqma mawr ler ya lawr. Arhu aqpiq teu zir daefngae maqmawr le ya, aqbawr tser zir mar-or daefngae maqsiq lef-eu mae laer lawr ma. Huqbawq burdov zaqyo aqyuif-or, heunawr aqyuif tav aqnyir maqzeur ler ni de. Pardov taf-aq zaqsaq maqdzaeq. Taeqmyav taeqzaq-ur dov dzaq bir-anr ngae, maernmr uqdov maeqbawq uqghaq ler ngae, huiq-eu darma huiqbi huiq-aer bijawr mawfnya, manr-eu darma bidaef mawfnya laer, manrmi manr-aer bidaef mawfnya laer. Khoer nawr aqpiq tser zir maqmawr, aqbawr tser zir maqsiq-a. Lef-a, khoernmr aqyuif dawq-anr aqnyir maqdzeur ler ni, panqdov khoertav zarsaq maqdzaeq le. Myav khoernmr uiyoer kharngae banqlaeq maqdzaeq ler ni-a, taeqzaq dawqcaev dzerjir taq-awr lawr. Maernmr le-eu aqzaq maeqbawq-a. Taqngae mrghanq dzan mrghanq dzan jaq smq mae. Maqghawq ler-a. Taeqzaq maernmr maeqbawq tsaq, purlanr mawqma daeshaef maqtsanr ler ni de. Khoernmr nuiganq soqkuv, khoernmr nuiganq soqdov. Taq tsovlaf burguv lof-aer tsov ngae-a, heunmr davlaf bawrguv ngae ngae de nuiganq daq-ir. Laf bawrguv lof-aer dur-a. Khoernmr aqyuif dawq-anr aqnyir narjir taq-awr nawq, heunmr nuiganq ganqzar ganqghoer ngeur lof-aer de. Aqyuif baqnaeq tmr-a aqnyir dawqmaeq. Maqle lef ni, aqyuif ghaq nae tmr-a aqnyir dawqmaeq maqle lef-a, khoernmr daqmaq ghaq-anr zirmanq lof-aer shar ngae, Darma arzar ghaq-anr zuijeuq-a, saq ngae nawq-aq, sharjeq jeq maqpu baer byanjiv nya laer le. Zaqlawr jeq shaq-ir ngae, lawrbaq maqbu nya laer, zaqlawr jeq shaq-ir ngae, jeq-iq zaq jeq muiq smq lar baer danr lanr jir taq-awr de, smr gar jeq maqzaq-ir. Lof paq jawr lof-aer tir-a, jeq shaq-ir ngae jeq lawq zaqnya de laer, nyiq deuq darma ghaq-anr guiqlanq caeq-awr, khoernmr darma ghaq-anr guiqlanq yawdzanr shar ma laer. Hubawr burdov zaqyo aqyuif ghaq-or, jeq muiq baer danr lanr jir taqnya laer-a. Jeq muiq baer danr lof-aer lanr-awr, jeq shaq-ir ngae jeq lawq zaqnya laer, yawqghaq jeq shaq yar zanrshar ma nae jeq tawq nya jir laf-awr laer, tsawr-or jeq shaq yar khawr tov jeq tawq-a. Ghae-awr or kur jeq shaq-ir-a, or ba jeq tawq yaq ghaq ler-a. Yawqghaq jeq shaq lawrbaq maqbu-a, jeq muiq smq lar baer danr lanr nya laer. Marnae kar-mr laftaw maqngaeq le-a, marnae kar-mr laftaw. Haqghaq tsoq nya laer, hubawr burdov ghaq nae nuinoeq-a, tiq-awr hubawr aqyuif ghaq nae dawqtmr ghaq ngae. Smr gar kuv ghae saq-anr cirjiq laer laer le manrnyoq-a. Kuv ghae saq-anr cir-awr nymq gar ler-or aqzaf dae hanq. Saq ghaq ler-a, nymqjawr arluf daefkhanq taq ngae, guirba cmq bif laer-anr sharzeu ir ghaq-awr. Guirba cmq bif laer-anr shaqzeu ir ngae, khoernmr dawqdov jir-aer de tmq tif-a. Dawqdov jir-aer ir ngae, khaqzeu ir ngae, khaq ghaq tsaq jir laf-awr nawq, khoernmr mawrnyoq ngae, mawrnmr mawrnyoq saer-awr daqma zirshar ma-aer. Mawrnyoq tseqdeuq saef-awr daqma zirjeuq-a. Tsaq ngae, khoernmr nuinoeq tif-eu uqduq zanr laer dov ngae, nuiduq tiv-eu uqduq khov lawq. Dov ghaq ler-a, banqbaq mar-anr tiqjae maqbanq, carbaq mar-anr tiqjae maqcar yar, yinyir deuq-or de. Aqzawr le-eu tsermuiq tiq ghaq, ghaq-euq khoernmr manrnyoq saef-awr, daqma zirbaw lof-aer tawv-a. Mawrnyoq tsoeqmanq saer-awr daqma zirjeuq-a, tsaq ngae daeqba daqma miqshi tmr-ir. Maeqmawf-eu lof-aer khoernmr daeqba daqma narkhanr shir-eu lof-aer de. Aqkar shir baq le ngae daqma narkhanr shir-awr, aqkar shir baq le ngae daqma nuigaq bof ghaq ler ni, yawqbaw daqma huiq ni teq huiq-a, yawqbaw daqma gof mi teq. Gor mawfnya laer nawq, huqbaw burdov zaqyo aqyuif aqyuif dawq-anr aqnyir lof-aer nar ghaq-awr. Aqyawf maqpyawq zaq nae, shaqmawr mq-awr marter zaq nae shaqgaq ngae, zarbawq arma tmr-eu ardawq. Khoerlof mawqnyoq saef-awr zirshaq lof-aer lar ngae, mawqnyoq coermanr saef-awr jeuqlawq tsaf ngae, zarbawq arma tmr-eu ardawq, uqbawr burdov ghaq-or laer. Dar mar zirshaq le ngae zirlawq-aq, zaq-eu lof-aer darma jeuqlawr shar ngae deuq tsaf, darma zir jeuq duq-ir. Zir tsaf le taef-a laer, darma zirshaq zirlawq bif ler taef-a, uqbawr burdov laer tmr-a ngae. Hir zirshaq zale ngae, zirlawq bif-eu lof-aer daeqba mar darma bi poeq-a. Lof-aer aqkaq darma shir ngae dawqdaq ghae mawfnya laer javlawq taef-a, aqzawq tser muiq-or le de. Hir khoermawr daeqbaq zaqmuiq jawr dan coe-awr, daeqbaq mar zaqmuiq jawr pyawq. Hawq-eu lof-aer-aq, khoermawr poertiq zaqcur darma mar zaq-or laer-a. Aqkaq shiqbaq mawf mirkhanq le ngae, darma guiqlanq bif-eu maqtsaev ma laer, mawrnyoq larhir cuq-ir maqyaf lef ma laer jav gha ngae. Hir darma zirshaq zaqnmr jeuqlawq tsaf laer ghae ngae, hawrgaq saqbanq beuq ghae lof-aer tuir-awr, dzaqlar-or jiv tawv ghae jeuq gha ler-a. Khoernmr guiqlanq nmr-aq, dzaq nae maqjiv-a, yawdzanr dawr nae maqshuq lef-a, huqbawr burdov laer damr naeq gha ngae. Nawq-euq zaqbawq aqmar tmr-eu aqdawq-aq, zaqgha lef ngae-a, mir-a baqdeuq lof-aer burzir dov ghae maqdoe laer-a, uqghanr buirlar lof-aer khaghaq saer ghar mawf ngae laer. Hir mir-a baqdeuq lof-aer burzir dov-eu maqlar, uqghanr buirlar lof-aer khaqtsaeq-eu maqlar nya laer, daeqnan shir-a shirnan maqsiq. Lef nya laer nawq, nawq-euq nyiq deuq zaqbawq armar turlawr taef-a, huqbawr burdov laer le. Hir yawr ngae maqtmq uiqyoeq, tiqma lof-aer jar ghae taef-a iq laer, dzaq ngae maqjiv le-eu tsawrpuv mirmiq lof-aer jarle taef-a miqyo laer jar ngae. Nawr-euq nyiq deuq zaqbawq armar guiqlanq bif-eu maqjir, yawdzanr bif-eu maqloq le ma laer. Hir burdov tsawrjaq nymr tsawr iqnan, tiqsawr ngaq nae maqluir nya de nyaqsawq. Ngaq nae maqluir mir-a. Zarnyir cawqdawq khaqdov kharlmr turjir laf nya nawq, urdov maerpoer khardov khardawq ngae laer jar nya nawq, zaqnyiq dawrtmr tiqgar tiqdawq-aq, bawqtanq saqlanq tiqgar tiryaer keuvle de. Hir ngar ha maqsiq aqcawq ghaqkhaer maqngeur maqnya laer ma aqcawq ghaqzaq maqngeur ler ma. Ngaq ha maqsiq nmr-aq, zawqtser muiq ghaqkhaer nya le heu. Hir maqnya lawnmr sher, aqzawq laer ma tser muiq ghaq zaq. Zaqghaq le-a tsawrzir bawr ngae dawqtaf, ngeur lof-aer sanrzir le-or bawr ngae le-or laer baw sheur daq. Ngeur lof-aer tsawrmaf shirdzeur narkhan dawqdaq, mr ghae mawfnya dmrma zaqmuiq yawnyir-or laer. Hir sanrma maqlawq-or laer baw sheur daq, ngeur lof-aer sanrma lawq dzeur khoertav dawqdaq ngeur-ir ghae mawfnya laer, darma zir lawq shar-eu arnan zir jeuq tsaf-eu arnan zaqnyiq cawqdawq aqjeq tmr dar doer ghae laer. Hir khoernmr manqpaq caevdzeur narkhan tae zar caw, tsawrmaf shirdzeur narkhan dawqdaq ghae mawfnya laer, darma zir car jaerma hawqjawq daq, darma zir jeuq car-eu jaerma danq tmr le de. Arhu dawqdaq za lof-aer de, toeqnaeq dawqdaq za lof-aer, toeqtmq tawrmawf dawqdaq lof-aer, nyiq dzoeq darma ghaq-anr zir lawq shaq-awr, nyiq dzoeq darma ghaq-anr zir shar ler ghaq ngae-aq, darma tiqyar khoer-anr maqdaef coeq-ir nga laer, darma tiqyar khoer-anr zaqnyiq-aq daef beugar, tsawrmaf marshir boersmq-aq ghaq lof-aer dur-a laer. Tiqyar khoer-aq-aer tiq khof nyiq khof-aq, toeqnyiq-aq laer zir lawq shar-eu arnan jeuq lawq tsaf-eu arnan nya laer tmr le. Tiqtanq khoer-aq bawrsanq sanqlanq maqaer, zoq coer-a laer nawq, tiqtanq khoer-aq bawrsanq sanqlanq zoq beugar, khoernmr maqkhaeq boersmr aqzeur dur-a jeq. Tiqtanq khoer-aq-or bawrsanq sanqlanq maqdov ngaq laer, tiqtanq khof-aer tiq khof nyiq khof-aq, toeq-ir aer bi zoq mawfnya laer, khoernmr zanrmuiq-aq tawq-a zanr-a zir shar nan nya-aer. Khofmuiq jar aqma zir jeuq-aq, tsaf-eu arnan nya laer tmr le, burdov sanqjaq nymrshawr iqnan de. Tiqmyaeq arzaq khoer-aq lov lawq maqaer, zoq nga laer, tiqmyaeq khoer-aq tiq khof nyiq khof toeq-aer bi zoq mawfnya laer. Tiqmyaeq arzaq khof-aq lov lawq-aq, zoq beugar ngae mircif khmr mae ma-or lor ma-aer. Tseudanq nyaef lar laer, arhu poertmr tsawrmawq dawqdaq, hu poermaeq dawqdaq yawzaq jav ghaq mae.